MoU UUPA nyoe akan lahé nyata. Tapi kunci jih bak Mualem. Hana kon kunci bak Nova. Penting ureuëng droeneuh. Assalamualaikum keu Teungku DPRA dan dewan-dewan se-Aceh. Meunyoe ka neuakui péng Otsus nyan adalah péng perdamaian, péng cucur óh para syuhada, para rakyat Aceh. Uroe nyoe beuék neutanggong jaweueb. Jadi bék lé peulalo ngon péng Otsus. Nyoe lalo ngon nyan, na meubalot ngon nyan, nyan hana pucét langét. Sabe-sabe ata sot buet sot. Ci uroe nyoe pike nyang nyoe. Nyoe ka neutamong keunan, ka neuduek inan lam parlemen. Di kamoe meukirém ureuëng droeneuh keunan, meumita suara bak rakyat, beumacam ganda. Tapi uroe nyoe mantong meucak cuet bak sot-bak sot. Ureuëng droeneuh mor lhée blaih. Payah peulop bawot lhée blaih. Payah peuék Mualem nyang beutanggong jaweueb peukara uroe nyoe, peukara perdamaian. Meunyoe bak Mualem singoh ka geuduek keu gubernur, nyan pih hana, nyan hana soe patéh lé. Tapi kamoe mantong yakin, na MoU UUPA nyoe akan lahé nyata. Tapi kunci jih bak Mualem. Hana kon kunci bak Nova. Penting ureuëng droeneuh. Bék bai culok moto barô. Teupet aneuk mata teuwoe neuh keu kamoe inoe yub. Hana teuingat lé neuh keu aneuk-aneuk syuhada. Na neubantu. Lagée ureuëng bantu jak tôb ié sigoe tôb sagai. Lagée ureuëng jak tôb kredit sibuleuen sigoe. Ureuëng nyoe kon nyan péng Otsus nyan peureulée neupeugét ekonomi Aceh beugét. Meunan keu Teungku Dewan, bék jinoe raya su neumeusu. Kamoe ka meuanggab droeneuh nyoe ka neupeubloe droe keudroe neuh. Walaupun neupeugah hana, ci peulahé nyang nyoe. Peugah lagée buet, peubuet lagée na. Hase neumeu'en bola sidroe neuh. Sabe kamoe meu'en bola inoe yub deumi keu ramé, teunyata watée jeuet keunan ka keupeuntengan pribadi. Sipak pih pribadi keudeh lam glông ilée. Kamoe uroe nyoe teutab meutem ata sot buet sot, ureuëng sot. Cuma meuhargai damé. Jadi dewan-dewan bék lé karong boh kleueng. Gaséh bacut keu rakyat. Ingat jasa, jasa peujuang. Uroe nyoe ngon péng Otsus ureuëng droeneuh meuseunang-seunang neuhayeueng meudang-iding inan. Hana teuingat neuh. Teungoh lanyoe neumeusu siat, bai culok rot leubo neuh ka seungab neuh lé. Watée neuculok rot leubo neuh ngon beutôh neupeuduek aju. Kareuna keurusi meuputa nyan ata rakyat bi. Hana neutreun pangkai nan. Beuneuingat keu jasa-jasa ureuëng ramé. Tieb uroe payah tapeuingat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ingat keu rakyat Aceh. Ingat janji. Ingat perdamaian. Amin ya rabbal alamin.